Tua kipan didi te. Mihon teni jong felin. Kapi he. Ha, kapi. Ha, kun cheu. Ha. Tuni hin ka u achapa lenpen naominsahna kanei uvin. Ahi, mihon ho. Mihon ho kichai tau hin. Tua ne de bo batai. Gundan, gundan de ka nei. Mai ka pi tah tah. Ka pa nu hin. Ka nu neo hin. Ka pu sopinu, ka pu naopa, ajinu. Ma hong ka pi hi kit ne. Ka ni mi fel nu hi. Ka pa nui langa. Neo pen nu. Na ne. Hene. Jang thong chot le. Hello, hello, sang. Bui che chu yang ve. Happy va hung tan vela. Nao cha ka va a hung kit na te. Tua hi. Ka ve nao cha room lang kidu nin tin. Tunia ma min sa an de bol diu he tun te la. Mi bdai. Mi bdai. Mi bdai. Chunggu Hao. Chunggu Hao. Chunggu Hao heng na. Mister Chunggu Hao heng na. Mi di so la i lu lu de ya za tin le. Pan dei ta Slash kisa ta. Guns N' Roses a. Lead guitarist pu. Pa ong guitar gut be se ya. Tele min lo pa ma guitar. Gut vala na. Ma hi kit le. Ka neinu. Ka pu nao. Ka nu Chin. Nga he du khat ni sinu. Ni sinu. Cindy. Gunda, gunda. Chung ho. Chung ho sim. Ma ong ka pa min lo he. Na mai ta lo mai ta. He nunga nu. Lang veo. Choi bura. Tua pat diu te. Masapen in Pathen in damna jong eipe in, phat pha jong eipe in, nao le mu kha lou jong eipe uva, mi cheng ho jong le, kipah thei in, phat le phat pha eipe uva, Pathen thangvah ute. Hung ho jong in, kan tao tin. Atuneo te ho jong, gam kha a ga um hi in, kujin ta a. Bol ding ding tin. Neo ta sei de le. Achung lam um pu ni vang kon ni ding, naote ni. Hospital nao ni hon ding. Nao min sa na, maicham khat chu, na gel ding tin ding ni, boi hi chu ho chu kiti ni. Ile jong na felin. Keima tah koma jong hungin, pen dang dang jong tin, thempu ding jong. Pa Sanhen, ma jong hungin, kipa thu ga kisei in tin le, ani te dol ho jong, tin le, tu dol ho, tin le kama ho, tin chi chi, sung ni ho ka ding, bonchauva kipa thu ka la tin ni. Tin ga pat di, tin pi te ga pat masang jep uvin. Nu pa pi pu te hon jong cheng khat cheng ni ga seidoh ding dol um ahile, ga sei masang ding ahi e. Ti te le. Masapen tah in Pathen henga kipa thu a hi ding kati. Alopi pen, van le vannoi leiset semtu sot. Ima bang un, api te sin nong sei nong nei intin, api, apu te ni le nong sei nong nei intin, ye sin nong. Ang laki na hi, ang kei jong mi mo, kei jong jong. Tuition thei dinga, hinkho ka nei nalai jong ka gel, ka kipah mong mong ding, mi tamtah in. Tuition tai louva jong, acha, cha jong, mu lou louva. Mi tamtah um ahi leiset a, ha, mi ado a. Ken aban, aban a ka ga mu ho hi. Ken Pathen hi pha hih jong le, Pathen lungsetna ka chan ji helou mong mong jing. Pasal lah a ka tu masa a len pen elect chapa, chuteng le aloinu, amani a kona gou loupi tah, chapa masapen ka ga mu thei. I gel a hi kipa lou thei ahipon. Ani te ho ahin, apa te ho ahin, kija ku mong mong. Singyating ahin, Changkhoting ahin, Seilu ahin, Hoithim ahin, Mary Hunting aneo pen ahin. Amaho jong tuni chan gei hin Pathen lungsetna la, jal in adam kimkei na la hin. Tao, asopipa. Ni chama sapen ga mu thei a um ho jong ka gel le ka kipah mong mong jing, mi tamtah in. Asopipa cha jong mu jou lou a ani te. Thina gam jona hi mi tamtah um ahin. Pathen in vang eiboh ho ka sim, ka sim ahi. Sim jong ka sim jou pon. Ahivang tu hin apu le api um dei ka jong. Tunung tuban a jong Pathen phattheibohna hi insunga ka chan johna ding joh hitan tin. Thusei dan hi them nang, thusei ding tamtah pi ka nei ahin tin tin. Ka lunggel le ka ngaitona jong um thei talou jan hi ngai. Tawpna khanna jong ahin, asan chate Jesu Christa in thisan a chohdoh ho chonna jong kigong nom a chi hi. Tuni jong hi Pu Pau chondan a dinga nao min sah phondohna, naodop an ti ahi. Naodop an kibol ahile, gilkel dangchah jong thu kha ti ahi. Ti i pu pa te ho tahsan ahi. Tile, nao min jong hi kon khat tin ching thei ho, tile pen masanga gel tu sang kikoi a hung pen pen a sah jeng ji u ahi. Chuchu adei uva ahile, tuni teng le, angap deh uva phondoh ji u ahi. Nite nao chu min hi sah lou a um ahile, Khapui ti sah sang kikoi. Tabang a ma ma chun, apu, tuni le ma ma sah sang kikoi a, asei ahi in. Tua pi, an phondoh ti hile, Chunggou Hao ti hi ahi. Nisim 20 ni, Ni nga ni a chu pen ahi, Haflong Hospital a ahi. Pathen lungsetna changtah beh uvin. Itah hileh, hi nao nei thudol se, kichat lang umin, dipdap lang umin, thi le hin kikah a, cha hin hi ji. Keiho dinmun ho dinga jong Pathen lungsetna hung chang thanin, neipi hin jong, Pathen lungset jal in, gou hi cheh cheh jongle, pasal khat. Gui jam thei, gui ba kisim thei ding khat. Pasal mel ding umtah khat chung gou haosah thei khat. Gou hana chin han ding in ahin tin, tunin thu hin, pi pu tu beh insung mite ho. Anu, an lang, padol jongle, kikhom uvin, nao min chu, kisa chu, kiphong ding, iga chu ta le. Pathen in, naote ni, Alex te nupa asom a, pa mel ding umtah in ti jal nung a vel nung Pathen thangvah u hite. Hi a chu tuni a hi, upa Kosan he, ma thim tu dinga hi, kana gon ahin, ama jong hungin, ama hin, hiche maicham hi, naocha hin jong, Pathen henga, lhandohna, anei ding, hiche lhandoh hi, eiho insunga, kipanau, maicham semnau, upa chonna, kibolpau bou hi, houin hi teng jongle, hapta kit lam teng jongle. Ipui diu, Pathen ni lam jong ipui diu, chuteng jong chule anu pang chi teng teng ding, hiche chu min suhlutna le, van gam a min kijihna khutsetna a, houbunga min jihlut ni ding, cha chu pa ho, thempu ho, Pathen henga, houbunga um tai ti phondoh a, lhandohna hin nei kit diu nalai in, tua ibol insung thima hi ti, tua hi ti. Hiche hin, ajo lam teng Pathen henga jong taokhomna nei u hitin, mai taote tun, sei ding dang um talou ahile. Tunia, naodoh an bol ni, nao min phondoh ni a, maicham sem diuva, thempu dinga kikou, Papu, Kosan he ni. Ati bang bang in, maicham phat chu, min lum tante. Hijongle, ite usin jong. Sei ding chan va sei ding. Chule, be chapu jong. Kibol ho. He, ding dong si chu. Ding dong chan chu. Ga he chu. Ahijeh ahile cha to chen si ho a kikhom ho hi pouvin. Hijongle, thil dang cha man a kikhom ho hi pouvin. Eikoman val u jong hi deh lou a, kipa jal a, eiga kou khom u le, hiche hi, ijemta, hung lou sasa ho jong hi hitin. Ti ho chu, Pathen loupina dinga, nao khat chu hiche kou insunga aum mong e, ti ho. Ti nga hile chu kou insung mi ahitai. Kou insung mi a konin houbung jong khat in tam be tai ti ho hi, eiho hi, ahe masapen, amin sa a, ti chu min kisa. Hijeh chun vana um na Pau, aphat chamkim soh bangin nangho jong chamkim soh un. Hiche Mathi suna iga mu chun. Hijeh chun vana um na Pau hi aphat chamkim soh bangin nangho jong achamkim soh un ti hi ni a lah thei ahin, akhatna dinga chu, eisempa vana um, i Pau Pathen chu aphat chamkim e ti chu ihet tei diuva ilah u angaiyin. Koi dinga pha ham itile eiho dinga pha ahi. Eiho jong eisempi ipu nasemin, tengle, sun le pa aban ban in aga koiyin ahi, hiche chu Pathen a kon ahi ti chu. Pathen chu aphat chamkim e ti chu iga heuvin. Mihem amo sem ahipon, aneh chah ding jong, a in alou ding jong, ima jouse chu agonpeh hi ahi ti jong chu ahi, hiche chu achamkim ahi. Ding thei te sa. Lama hin ding. Nao mel kipa um tah, sung gou hao na. Chunggou Hao hi, Pathen in anu apa mangcha a, itih a ana um khalou, chukong sunga dinga, chapa masapen a, aga hin a, ni hichen jong hing le dam a, eiga musah jiu un. Eisempau hingjing Pathen chu thangvah in gah peu te. Hijeh chun, tuhin bonchau thalheng in maicham phung ahin, Chunggou Hao dingin taona hin mang jeng in kate. Eina ti ding ti ding ham. Ngailut lungsetna ding, hingjing ka Pau Pathen. Ka Pathen nangma. Van le leiset nasem in, chule umlou tamtah jong, imacha umlou jong na umsah in. Ading bangin tuni chan gei hin navaihomna ache jing. Hiche toh kilhon in, hiche naosen ana um khalou, Chunggou Hao jong hi Pakai, aphat cha le ahi ding dol in, nangman nahin vailhun in tuhin, hiche kom insung, hiche min Chunggou Hao hi mangcha a. Hello. Hello. Langa he kong na tu. Long veo, long veo. Chita, chita, chita. Abu long veo. Kaplen. He payang tu. Uten ne bo. Wa chi ho ma. Hello. Pathen in a Pathen mani lam se le ba thang thang. Ye na le mani ta. Houbung a la khat ni wa la chom chom ni.